Nedir bu vaziyetin? Ne oldu? Nerelerdeydin? Dağlardaydım. Bütün dağlarda hayvanlarım var benim. Tam onları beslemeye gitmiştim. Yılanlar geldi. Yılanlar gelince korkup kaçtı hayvanlar. Ceylanlar yavrularını aldı. Keçiler taşların arasında kayboldu. Neyse ki yılanlar onların peşine gitmedi. Benim peşime geldiler. Niye senin peşinden geldiler? Ne istiyorlar senden? Ben değilim. Benim değil. Senin peşindeler. Fitne dillerinde, zehir dillerinde. Akıtacaklar fitneyi her yere. Fitne dillerinde, zehir dillerinde. Akıtacaklar fitneyi. Geldiler. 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 Kapıdalar. Kapıda. Kov onları. Ancak sen kovarsın. Kov onları. Kov. Geldiler. Kapıdalar. Kov onları. Koş. Kov onları.